khou Abigail twmei pui akhat hei lungc bam khwan e. Kamei hei ningtingmei pui khatni kalun kaliak gaymei pui khwan e. Abigail hei Nabal now e, kumna kakai hei lungc gay simei kaikhunc khat swna lungc bam khwan e. Nabal hei kalauziu 3000 ruai e khatni ziu hei 1000 ruaina lungc bam khwan e. Kamei Nabal ruina Karmel ching khou tei kalauziu hiu tiakna bammei lam tei guangc David tazit ram thu bammei tei rui chu the. Hei ganv khou tei guangc David ruina Nabal tuang suaihiam laa ni tipui zaeng rui kamei nunc gaanv ruh ta tei Nabal tuang suaihiam laa khang tei ndiu guang khwan the. Nabal ruina kalauziu hiu tiakna bam khou tei guangc Davidmei nunc tei ruina guangna sa khwan the. Hei ganv David rui saloumei lat tei guangna huay the. Hei ganv khou tei Nabal ruina nuhlou mak khe. Kamei ruina David hei thow cho ai thay mak ge twna sa khwan the. Kumna Davidmei nunc khatni David khang tei Nabal rui zakmei tina Davidmei nunc tei han dat kan the. Han guang lana guangc David khou tei Nabal rui nuhlou mak ge samei lat tei David khou guang sa the. Hei ganv khou tei guangc David kalung puamcna Nabal khatni kamei nunc ta swluai khang kabangc nunc ta kaniw tuang bang sang tei chamdanv tho twna sana kaniw tei chamdanv tat thau kan the. Hei guang tang mak khou tei Nabal bangcpu akhat ruina Abigail khou sa khwan the. Guangc David ruina apou guangc Nabal khou katuang suaihiam laa ni e twna sa khang guangmei ganv khou tei apou guangc Nabal kamei ruina nuhlou kan mak khe. Kumna kamei ruina kaniw khang zakmei tina kaniw han dat kan the. Hei lat tei Abigail chu rap kan khou kamei katumc kaluakna kabangc nunc ta tii chamdanv the, ntian khatni ramh kazat azuh hei tii chamdanvna kaniw hei katumcna tat thau the. Thay makdakna chang khou tei tat patmei ganv khou tei guangc David khatni kamei nunc ta ti ariu the. Guangc David lungning khou tei Abigail khatni kamei nunc patmei ta tei how kan khou kalungning khou kakhan the. Asei hei tingganv puma khou hei Nabalmei nunc ti hei swluai mu sut sutlou ni the twna kalungning khou kakhan bam khwan the. Hei ganv khou tei Abigail ruina katumc kaluakna paguangna kandih khou khum keyna sa the. Apou bauhmei le twna kamei ruina huay sa the. Hei ganv khou tei guangc David ruina Ravguangc ta thuanc ku kan the. Nang rui akhang ndiu